kéto, Rai. Adi kéto? Orahné kéto. Kéné munyin cangé. tangan lampu bintik. Ayo tepuk tangan ring penabuh druwé niki, aduh. Sugra niki tan magambel ajak telu. Tan, Pak, Gung Aji tan magambel. Tan, budal mu. Pang kéné generasi penerus ring Banjar Medan mara ja. Né bebi anggar kasih perang bakat. Né basuhan I Doyok badeng otot né. Malih pisan tepuk tangan ring penabuh alit-alit druwé né. Uling ibi makarya kéné, makarya panggung. Titiang nunas ring sesuunan titiang sané malinggih-malinggih niki ring pura napi? Puseh. Maseti. Ring panyimpenan Maseti titiang nunas ring sesuunan malinggih-malinggih niki ring panyimpenan Pura Maseti. Dumugi damuh Idané ngamanggihin karahayuan, murah rejeki, panjang yusa. Yadiastun titiang saking joh ngadol ngayah uyak damuh. Sing kéngkén penonton tes Pak Dajané. Inggih sadurung titiang atur ngayah, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Siap! Eh, Prajani ngorang bencong nyadar lo, kamu tuh masih kecil, pada ngelah bulu lo. Api mbok bencong, api mbok muani, memangnya masalah buat lo? Meli sotong, meli ketimun. Kunin. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, derai barang nengelendong. Ampunang ring semeton titiang niki ring Banjar Anggar Kasih berpikir berat-berat ring tiang. Tiang madaging tebu majemuh, tebu tuh. Yang ibu PKK Pak Dajan-Dajan ini matios dagingnya. Makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Bé, ibu tuh bodoh, né patuh, sudah sangka wantil ngakak masih. Eh, Bu, nyadar, Bu, bodoh ibu cara paralon, Bu. Uni paralon, para sayu, bodi cara galon. Aduh, pang kéné panyanggra ring alit-alit muda-mudi niki ring Banjar Anggar Kasih, demen ati tiang atur ngayah. Dadi gitu. Ibi dadi sampai jam 12. Mangkin prémbon sampai semeng niki nggih. Wau kat titiang riki nak ten wénten sira, nak sepi wau marep kat tiang riki teka alit-alit tebih makaluk tiang nyangklok di bucu Pak Dajan-Dajan. Eh, ané putih tu nak lo apa nak muani. Dia teka ni, ané kita takut itu, ané nyangklok tu siapa ibanyi, wasa belum batis ni gembrong, betul batis. Nah, tiang hibur jebos nggih. Ini daya. Celap, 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 dogén Bali. Yéning Bali jani kangen kén tiang. Celep HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat telepon. Nih, kayaknya belum batas, bubut. Nah, wih, nah. Bé, Prajani, bé, dasar raina muani, muani, pokoknya jadi odor, odor. Kangguang malu beli bagas rajunan tiang, tusing maan ketemu. Tiang nu sibuk kuliah, dini bisa ngapasin, piala sanyan beli mana. Bé, bé, bé. Ngilu, Mas. Eh, ngapa ngeronyok, mau nyonyo? Sing tawang apa kalian nyonyo isi? batur kan kénten ngiring niki Ida Hyang Betari Hyang Danu. Niki ten ja titiang ngaturang ayah niki titiang watek titiang niki napi geginan tiang wadah tetanduran napi sané kapula titiang niki saluirné lah tiang masih adi ilo ireng. Ya nak kliap-kliap ben muga jelengo ben sing. Nak wau napi atur ke pemudi nak nyak amah. Laira. Apa? Aja ni gelat-gelat, gelat-gelat, kéngkén itu apa, Ma? La. Iya. Laira. Iya. Sabda paraga ngaturang ayah. Oh, jani yang pesu kéto, Mbok? Bener. Iya, yang pesu itu pesuang. Di tengah. Tengah apa? Tengah kalang nih. Oh, tengah kalang nih. Bener. Rai. Iya. Mbok. Ah. Ramé nak nonton. Ramé kok di koper apa balik? Wah! Ini lemak ya, nih, weh. Nah, jangan, jangan, tambah-tambahnya. Nah, bisa bertawa. Ya. Kita jani nak bau nih. Dada apa enggak dada apa? Pusung ané, ananing sanggahan. Apa lagi? Sing. Dia macam motornya doyok itu. Ajak dia motor. Jegég udah. Tulis jangan, nak lu pesu, nak, Rai. Jangan berpikir sih, saya gedé, nana ini mah toleh. Ada jangan, nang jago kau ini. Aja, dasar idol kita boleh kita mitra mah. Nah, nyi ulian cang ke Keramas. Wéh, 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 wéh. Halo, cang adat nyi. Maksudnya? Kompor jemak cang selikap cang di kedeng katek cang. Nah, menang badani ladung. Aja. Nah, dompet. Ini. Ini kan lima. Wéh, wéh, wéh. Édan nyi mulak-mulak gumi nyi né, wéh. Éh, dompet, wéh. Nih, gék serling, gék serling KTP nyi wayang dompet ada nyi. Wéh. Ngurus wayang dompet alo gék nyi. Wéh, gék serling. Kak, udah kak, jam kepo angkat nih. Jadi, Pak, ini dompet ada nih. Jangan dompet. Éh, Bang, dompet ada nih. Pirang tapi, pirang. Ini dompet, ini. Ini ki ada né dompet, panak né kompor ki. Oh, sing bener, Pak. Suksema, Pak. Maksudnya, mak tangan né suksema. Jendang, ini tak ngidol, ini pasti pelit, ini tak ngidol, ngelak ati di gue, gue paling ngidol. Lah. Pelit, orang ini. Tadi ya, Mas. Aman. ci kenyel. Kemudian cang ka mulih bungut ah. Ya, luh bungut ci orang mulih, rumah cang bak dauh né. Ah, jangan bilang itu lah, malu dia tahu. Jangan bilang gitu, malu gek rauh ngamah nyi bé balung kan ayah bertahan nyi. Oh, lah, yang mau dibalung. Tapi kita iban memunyi kuda. Kéngkén kita munyi man belah né. Biasa, Ibu. Kéngkén. Lot ati di gumi né, cang apa sadana nawang. Nyén ada lagi busan. Ya, Pak Irus. Uli hijau. Pidan ada zaman Depi Kumalasari, jadi gek Pak Irus Coronawati Warianingsih. Gusti Warianingsih nih. Cang uling mitra. Kau penyeling mitra, perkenalkan diri ki sudah. Ba. Begitu? Aduh, kejadan, cang. Kau ini dengar cang nyi janda. Ah? Nyi janda. Dah nak ngisi ada janda aja ini katanya cang media sosial ini. Ini nama. Pidan sekan cang janda jadi sing, pidan nganten kan umur cabe-cabean. Oh, iya, jadi nganten deh. Umur 16 cang nganten. Aha. Lah, ati ke Besago. Maksudnya lah, ati ke Kene Besago, tuh, ah? Cang, ayang daripada kita rerot-rerot, kita nganten aja, main nak wi gitu, cang. Oh, nyak langsung. Oh, cang bisa nyemak gaé, wak pules di Mitra jam 12, mara bangun. Dua ki bisa nyemak gaé. Mudah ke ni bisa. Pules ke ngamah, gitu. Iya. Kéngkén di Pisago nak harus bener bisa. Bukan di Pisago, tawang ni cang nganten. Benar? Ih, mato ki buat cang di Pisago. Adi bisa mato ki. Ih, bangun cang jam 12. Benar. Matuan cang mentas di jam kamar, jangan tekam teke bungut. Kalik jani sing bangun. Dongdong ke cang, dong, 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 dong. Bangun ni banyi tadi mantu kalik jani ni sing bangun-bangun, sing ngamah ni gitu, Bang. Betul sih, Mbak. Kéné nyi ngamah langsung. Sing cang ngamah. Kéngkén. Sandal heel 17 senti cang jemak cang. Apa? Oh, gabuang. Apa aneh kena aneh? Bungut ni besar. Dak tega sa nyi né. Man teka kuran cang teka ling hotel. Ah, benar. Oh, dong kéné nyi. Kadén cang nyi sayang ajak mémé cang. Cutet talak tiga cang di tempat, di Manawa. Langsung curhat. Langsung curhat, masaut cang. Kéngkén. Oke, Wi. Kalau memang Wi udah sayang sama dia, fine buat di telepon deh. Nih, nangis. Deh, deh. Deh. Kalau cang pengen pang lamis keto, engkén cara bahasa Inggris tuh. Oh, ini di Keramas kan, Mbak, bahasa Sela Bali. Ah? Besar suud ngigel, suud ngayah, mulih ni. Begitu? Beli ni di buka umah ni kan ada angkul-angkul. Aha. Kan mémé ni berdagang, Ah. misi warung kan? Benar. Warung ni kan sing ada apa mémé ni? Baik apa dah ni? Koples kan ada apa? Begitu? Dajana pendek. Aha. Liang bahasa Sela Bali. Benar. Ke jumai kukus. Set kukus ya, Kak? Kebus-kebus, tar, buh, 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 buh. Dua selalu bungut mek ya, nenek ngomong. Kéto tawang ni, begitu ben cang cerai mulih, cang. Nak langsung cang ngai status. Oh, di media sosial. Di FB. Apa? FB. FB? Bahasa Inggris, Facebook. Makan FB. FB, FB. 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 FB sosial media. Bungutnya sih gitu sih. Kenapa? Ben cang ngai status. Ah, status sih, Keken. Aku lagi boring sih, mau siapa mau chat dong? Oh, single. Ah, pink kita aja. Ah, nak uling Klungkung. Oh, uling Klungkung. Hai, Gek, kita aja. Hai, Wi. Jawa aja, Bang. Siapa namanya, Gek? Kita, Gek Pairus, gitu. Wi dari mana? Dari Klungkung. Kita ketemuan ya, say. Kita aja. Ayo di mana, Wi? Di Beringkit. Bukan, maksudnya, iya, dari Klungkung. Mau ketuanya udah ke Beringkit. Nah, tak gitu, Bang Suwo, mungkin. Oh, gitu, nah. Biasa lah, gelap-gelap, pun itu awak bener janda. Oh, begitu ke Beringkit nih. Ben cang itu. Benar. Begitu ada dua so dasne. Ah. Ben cang idih ke, ben cang sakap, ben manin, ben cerai. Yeh, ada yang ngakit tuh nih cerai. Men kéngkén cang orang nying nganten ajak nak muani gitu. Kuda kada nying cang ubuh ke bangkung, molas cang ubuh bangkung. Kepe cang ke salon manicure, pedicure. Mani pedi. Do, mani pedi, jual. Apalagi rebonding. Apa ini rebonding nyiwa selabo? Ih, jangan. Kéweh, nah tadi nak luh Pandawa ni. Benar saja. Jadi kan nak jegég, cocok yang macam model. Oh, tak model. Ah, sisir nah. Daya. Daya. Daya Padang. Apa selebat? Padang. Tapi ya dua pegagal. Tapi kita tentang cara sambut. Jasa kemudian ada ya singkat tinggal tu ayahnya kada nyi mendidik tu. Di ajan benar. Dari makannya nayo. Just. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Wah! Kita ada pemulung punya balik. Nyanyi action kita MC saya nadi protes. MC. Jalan. Hilang munyi. Ya, jalan. Pose cantik nah, di tengah-tengah nih ngoyong. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Gianyar diwakili oleh I Wayan Dompet. Wah! Wah, orang geger linding ini, no. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Gianyar diwakili oleh Tunik Celing dari Desa Keramas. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Jelas-jelas cewek, dia jangan operasi loh. Operasi? Iya, sudah lo ke Taiwan. Pidan? Ih, udah sebulan yang lalu deh. Men sukses? Gagal. Adi kéto? Rahim bangkung pasang nih. Apa lekad? Di kucit lekad. Terus jani ngaku lo dunia kan ngencah jajan di WC majujuk nih. So di majujuk, no cang lima nih kéné. Oh, ketel, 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 ketel. Ih, pang éngkén mesti ketawangi. Pang éngkén. Ini pang gulung damo-damo. Pose cantik. Dia pernah membintangi iklan, yaitu bedak kutu anjing. Nah, ini siap mungkin sandi motres. Dan pernah dia membintangi festival FFI, Festival Film Indonesia di Jakarta. Dia mendapatkan pemenang, yaitu filmnya berjudul Suster Ngesot 3. Inilah jegég bagus dari Kabupaten Gianyar, pasangan I Wayan Koper. Nah, nah, nah. Biasanya ibané ngomong pang cantik, jangan. Ini orang ada tuh. Nah, apa jadi jegég, masa awak betawang wani siap nih, Bo. Yang di luar tadi macam uluk-uluk nih, orang aja loh, orang aja nih loh, Bo, jadi tawang aja nih. Engkén. Sing dadi kéto, Rai. Adi kéto? Yén orahnya kéto, kéné munyi jangan. Nah, udah jadi gitu nak nying lah. Nah, ayo, Cus, joget, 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 ibu joget. Joget. Ah. Joget apa? Joget, pang ida dané pas pang sué, pang boleh atur ngayah. Nah, Kak Gun, jogetnya alih aja penabing, eh, pengibing. Nah. Angé, sira jagi arsa ngatur ngayah terus. Ayo. Nyén kebeli-beli ya. Asik. Ayo. Iya. Dong cang lagi gas, terima kali ya, cang rai. Ada. Jadi ya ibumu? Maksudnya? Ya, mau jadi tukar tuh. Ini dah, udah mau manus langsung. Dia nya bakal di mana tuh, panahnya bakal di mana ya? Dia ngelah penyu tuh. Dia ni mau balik film kartun jam 6 MCTV, eh. Ada Ken. Tuh, boy pang sopo. Ada mana? Sopo, sini dulu. Sabar ya, Bos. Harum, harum. Dia ni nyuang ni gitu-gitu. Ada siapa ni nyuang ni gitu, Rai? Sing panak je lekad, sing di jemo. Apa? Bisa penyu lekad. Kewah, gitu. Sing ada gitu. Made Rai Padingo. Doleh ni Pak Pecalé, Pak Pecalang, eh. Siapa ni ngorin? Anak Teto Arjo. Ih, Dewa Ratu. Dija umah Nyai Kopar. Kan timpuk kan pokoknya. Mana kan ini lu kita? Nah, udah saja, Mo. Ada ni jaga dini dadi sisia ring jagat Batur, inggih Ida Hyang Betari Danu. Ngudiang wakta raga dini. Ngudiang ini ngedur meresese, apa meresese, apa kene? Raga tugas raga dini matetandur. Mula entik-entik ang dini. Sarwa entik-entik ngapa kadén lo? Apa ni ke pulau Ida uling duni dini? Yen ya, ada biu, ada pegendap, deh, Rai. Yang mau aneh herbal, pulau mau dini. Oh, iya, herbal. Iya, kunyit, kunyit merah. Gitu, ada pulau mau bang, ada, mau lubang. Mau lubang, benar. Pasti nak kena sekasep, saja lagi itu yang mencari. Benar, benar. Jalan.